Hello, mipite ho, avelin kahin lem kit uvin, tuni kho a jong hin tops ana ve kit u hitin, tuni kho a ho hi aman hunga hung lhom thei ding ahin, lungdon mai thei u he aman ho hin seile. Eiva aman lhom vanga hoi a hoi thei. Chu. Hoi a hoi thei hi amasa, chi, amasapen a kahin keh a hi, chulai hi, lace chi ahin. Beach ahi e, lace jong hi. Lace jong hi man tam te ahi a, ahivang, hija ahivanga, avon man hi tam lou ding ahi. A tops man hi ahile, 1300, 1300 man bou ahi e. Hoi sel je. Chulai jong hi kilep ahi e. Hiti ho tabang hi. Oi po kisel je, kei jong tulai ka oi hung a hung po lou ahi. Amel si. Ka deisel e, color jong hi. Color jong hi gun kasah dan dan. Che kikhui a pat na kei ding kati. Hiche hi stock ahin, idei um uva ahile hin sei thei u. Hiche tabang jong hi, in khui thei u ahi, ikikhui thei u ahi a, eima ho size a. Chu kho hoi sel je, aban hi puff chi ahin. Atah tah a color hi, hiche tabang hi kanei kha lou hi, a color hi kadei mong mong hi, kamu a pat na chu. Chi. Chi hija, aban a ding ahi. Neo thei dan dan kha, neo thei vang a kei size ahi. Cute thei jing chai pa cham he chang kan keh a kit. Bana dinga, chi. Chi jong hi color hoi sel e. Apa um ahin, aban jong hi design. Aman hin seile na lungdon mai thei u he, guys. Chi hi 1200 man, 1200 man ahi e. A color chu ajo apa ta chun chi. Hoi vale. Anjo apa chu light jep ma chi neo khat dark jep ahi. Green lang thim, green lang a chi mama. Chi lang ha design um hi chi. Chi. Among tabang um ho chi. 1200 man ahi e. Hoi val val ji. Bana dinga chi ahi. Hichi vang hi piece, apon chipa hi apon um talou ahin, chi seh seh ahi, last piece mong mong ahi te. Chi jong kan keh a kit. Chi hi extra small ahin, a size hi adei dei in, hin kisei thei u ahin. Chi, apon vang hi adang um talou. Tua ka keh a pa vang hi eima size in kisei thei u ahi. Hichi hi size len hile, aneo hile, medium hile, ipi hile. Eima dei size, eima dei dungjuia kimu thei ding ahi chi. Tua sanpa chu ina vet kit diu chu. Chi ahin. Kasei banga chu chi last piece mong mong hite e. Abana apon pa hi adang um talou. Ahivanga chu, hichi hi, aban jong hi ama apon ta ahi. Dei uva hile vang um ding ahi. Chi last piece ahi phat na chu aman hi 850. 850 bou ahi. A size kitoh ho chun kisei masasa vang pha hi diu ahi. A size vang hi 32 size ahi. Extra small na. Extra small ahi. Che. Cha jong hi bou ma hi. Ti hi ti chu. 850 bou ahi. Hin kisei masa sa vang pha. Abana hi. Che. Che na ve kit te. Che jong hi last piece, last piece mong mong ahin, a size hi 32 size. Aman hi ahi ahile 900. 900 man, 900 man ahi. Ahivanga chu last piece ahitan, ijemtia apon hi athah hung ahile kan hetsah kit diu chu. Off white. Atah tah hi, ama, chulai a khat hi off white ahin, print chi ahi. 900 man ahi, che, a size 32. Che ahin. Che jong hi, apon u last stock ahi ta e. Chulai neo khat ahi. Jong hi 850, 850 man ahin. A size hi 32 size mama hija, last piece mong mong ahi ta e. Dang um talou. Adei dei size kitoh i um kha uva ahile, idei uva ahile, in kisei thei u ahi. 850 man. Kasei banga chu shipping charge vang keihon, kapodoh pi ji pouvin, ahivanga muntina in thot thei ahi, post lhunna jouse a. Private courier lhunna ho jong khu thot thei ahi, um boi ahi, ahin thotna chu. Dei uva ahile che ahi, akhao um ahi. 850 man. Bana che ahi. Atah tah hi neo khat dup jep. Okay, a color hi. Atah tah hi a color ahoi jo in. Che lace ho hi aman beach jao ho khu ahin, beach jao ho lace hi aman tam jep mong mong ahin. Chulai teni a jong jao, ban le chulai a jong jao. Chuvang hi, black a jong um, aum in. Black a jong um ahin, idei uva ahile. Ban le che design a hi, hitia lace, beach a lace, chulai teni a khep ding hi white a jong um ding ahin. Ahivanga a lace, a print chi a vang hi, neo khat kikhi jep ding ahin. Dei uva ahile. Any size a mu thei ahin. Aman ahi ahile, che jong hi 1300, 1300 man bou ahi. Tuchung hi, aman, lhom jep umlou ham tia hi, min in doh soso ji jeh a chu. Aman alhomna thei penpen a kahin bolpeh u ahi. Atah a hoi jo. Hoi jo e. Che a color hi. Alim a sanga neocha khat dup jep in. Mi jouse kilom ji e che color hi. Brown hi. Che. Cha. Ban le chulai a cha. 1300 bou ahi e, guys. In kisei thei u ahi. Abana hi, chuteni hi 34 size ahi. Kei size ahi, ahilou phat na chu kan kila thei kit lou ding te. Two piece bou aum in, che, full lace ahi. Full lace hija 1000, 1000 ahi e. Chuteni bou um ahin 34 size, size kitom le in kisei thei u ahi. 1000 man ahi e. Anoi lang hi umbrella che hija. 1000 man man ahi, guys. Asei masasa. Asei masasa kati chu a piece dang um talou, hi phat na chu. Chuteni seh seh um ta. Bana dinga che baby pink ahin. Che hi transparent ahin, transparent deilou ho a jong pon tah a sel thei ahi a che. Che hi, chulai teni a jong hi. Ancho a brown a tabang a che chulai teni jong hi lace. Lace che hi kim. Che hi 1200 man, 1200, 1200 ahin, size dang a jong kimu thei ahi. Size jouse amu thei, 1200 man ahi. Chua button chi. Aban le achaina pen a dinga. Chi. Achaina pen a ding kati vanga chu khat kivat nalai. Anjo teng kavetsah diu. Chi hi. Chi hi last piece ahin. Hiche jong hi 900 man ahi e. Size hi ahi, ahile 36. 36 size ahin. Same sa sa. 900 man ahin. Hiche vang hi kasei banga chu size jouse amu thei ahin. Idei uva ahile ima size a hin ki order thei u ahi. Ban le achaina penpen a dinga khat kavetsah diu ahin chu kei size hilou jeh a mannequin a kikoi ahin chu. Kan hiti a ho kavetsah dan dan diu ahi. Hiche jong hi brown toh chun a design kibang ahin, aban le aman hi 1300 ahin, blue thengset ahi a color hi. Hiche jong hi size jouse amu thei hiding ahin, aman vang hi neokhat hung tam jep in, hiche hi 1800 hung hiding ahin, anung lang jong khu neokhat umbrella chi ahi e, hiche pen hi. Chukit le hiche hi eima dei size a jong mu thei ahin, chukit le color dang a jong mu thei hiding ahin, aman hi ahi ahile 1500, 1500 hung hiding ahi e, hiche pen hi. Hiche achaina pen a dinga chu ahin. Hiche hi size jouse amu thei ding ahin, aman hi ahi ahile 1300. Hiche lai hi pin umna hi kikhui chai jep lou lai ahin, ahivanga design chu hitia hung um ding ahin. Hiche. Color jouse amu thei ahi e, hiche hi. Eimaho dei dungjui cheh a. 1300 man ahin. Tunia video abul a pat achai chan ahin vepi ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin, aban video lang teng le kimuto tau hitin, chukit le achaina pen a dinga a design hi customize ihin kibol thei u ahin, eimaho dei dungjuia, aban le size jong eimaho dei dungjuia mu thei ahi e.